Ассаламу Ӏалайкум. Коронавирус дош ца хеташ болуш болу кӀентий буй. Я шайн берг бала шайн текхо дог кхадогӀий шу? ТӀаккха кхидӀа дош ца хета мегар ду шуна. Дош ца хета, шайн матто дуьйладо лела, тӀекхаччахьа. Вовшах деттало, вовшах хьошалгӀа лела, салмиш бе. Амма нагахь санна шайн чуьра верг, шайн лулахь верг, шайн юьртара верг, шайн махкара верг, шайн ларван лаьий, тӀаккха шайн чохь Ӏе, ларло, шайн бога де, лоьраш Ӏедало. АллахӀа массо а зенах, зуламах лардойла шу, шу массо а бусалба нах. АллахӀа Ӏалашвойла массо а хӀокхунах. Вон хӀума ду шуна. Иштта тахана хӀокху маьрча хиллина йолуш йолчу шланг бахьанах шуьца вахийна хӀара къамел далла гӀур хилла соьгахь, хӀокхул хьалха ялх дийнахь, инсан сахьтехь, шийла хиш хьоькхуш, дегӀ шелдина, чу са далийча, я да хӀоттийна, ламаз да сайн гӀуллакхе хьажа, кхин бен, инсан сахьтехь тӀехь и болх бича, бен кхин чу са далаш воцуш. 39, 40, кхин дагар вахь ца даккхалуш, молха мелчий гӀуллакх ца хуьлуш, иштта хьал дара. Пехаш оцу вирусо забить дина, цӀий чу кислород ца кхочуш. ХӀинца хӀара трубкай чу вала хӀанне кислород дахаш ду. ТӀаккха оцу кислород даар бахьанехь, дагар вахь даьлла, дегӀ чу жимма гӀора а деана, хӀума кӀиллах ца еана йолуш хилла, яа ма еана. Иштта АллахӀа царна шен къинхетам царна хӀокху беркат тӀе валийна. ИншаАллахӀ, АллахӀана лаахь, кхунах хьалха а вер ву, амма шуьга дехар ду. Ларлахьара шу, самаваьлахьара аша, дашахьара шу хӀокху балхах, аша лело дезаш дерг уггар хьалха пайхамар волуш хиллачу дуьйна, заман чохь дуьйна, хьадисашкахь а, дийцаршкахь а лелийна болуш болу болх хӀара санна гӀуллакх шайна тӀе хӀоттаделча, дийцина хьан дийна вахьа дихкина шу дӀадала хӀуш ду, тахана лоьраш дӀадала хӀуш ду. Тахана хӀокху Францехь, со Францехь ву, Ӏедал нахана тӀаьхьа а довлуш, шайн чохь хьахьара шу бохуш лелаш ду. ТӀаккха уьзза хьал шайца лела а ца дойтуш, нах, вайнах, Делан шен дуьхьа. Оцу Ӏедале, оцу лоьрашка ла а догӀий, хӀокху балхах даша а даший, самавеш хилахьара шу. Дала Ӏалашдойла массо а.